Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg ib tsoom saib txhua leej txhua tus yom. Xws li tias hnub no no ces kuv kuj los tsom cov ntoo ya no rau nej saib na, leej twg pom leej twg los pom los txhob maj swb dhau yom, los saib me pliag kuv yuav tham me ntsis muaj ib qho lus tseem ceeb nyob rau hauv no. No ces tam sim no tus tswv no nws toob kas muag daim teb ntoo ya no na, muaj ib co qos nyob rau hauv no lawm thiab. Tab sis kuj nyob ntawm nej no, nej tias yuav cov qos los kuj yuav yom, nej tias tsis yuav cov qos, yuav cov teb ntoo, yuav cov ntoo thiab yuav cov av xwb los kuj muag no na. Ces hais rau nej tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg ib tsoom saib txhua tus, cov ntoo twb loj loj li no lawv twb tav ntsis na. No ces hauv no nws kuj yog hais tias muaj thaj tsam li 1000 tsob no na, muaj 1000 tsob no. Ces cov teb ntoo ya no ces nws kuj ntxhab tsis tshua heev thiab. Hais kiag tias yus yog neeg tuaj qeeb tuaj lig ces yog leej twg ho tseem xoom cai no los kuj yuav nyog thiab na. Kuj tsis ntxhab nyob li nram lub roob uas nram hav nram no no ces nws qis qis dua hauv lawm, tab sis nrad kuj sawv ua ib lub me nyuam pob roob dua sab tid na yom. Ces cov ntoo ya los kuj tab tom zoo zoo tu thiab xwb, zoo no muaj qee tsob qee tsob li no. Cov ntoo no ces lawv cog tsaib no ces xyoo no ntxiv cov no na, ntxiv cov me me no. Vim tias nws tuag na yom, pab xab caj tsis laib txoj kev uas yus cog rau hauv es nws tuag, muaj qee tsob tuag ces kuj ntxiv ntxiv li no rau thiab. Tab sis saib nej leej twg puas xoom cai tseem xav tau yom, yog tseem xav tau no los txhob ua siab deb thiab. Es tuaj yeem hu rau kuv tus xov tooj 96365948 na. Leej twg xav tau no los kuj hu tuaj nrog kuv sib tham, kuv mam coj nej mus saib. Tus tswv no nws txaus siab yuav muab daim teb no muag thiab. Ho toob kas yuav av ntxiv no los sab tim lub pob roob pom tid tseem yog nws li thiab. Es nws kuj tseem yuav muag thiab, tab sis nyob ntawm sib tham haum cov sab tid ces kuj tsis tau muaj ntoo na, kuj tsis yog teb quav nroj xwb yom. Tab sis nws kuj hais tias nyob ntawm sib tham haum, yog tias sib tham nej ho nyiam qhov sab tid thiab no ces kuj muag qhov sab tid nrog thiab no. Ho nej tsis nyiam qhov sab tid, nej yuav cov ntoo uas nws cog laib hauv no xwb los nws kuj muag tag nrho. Qhov ntoo ces yuav muaj nej pom no rau lub roob me me puag nrad na. Qhov xab duaj thiab qhov nyub nyav yom, ces cov ntoo no nws yuav nyob tsis deb ntawm kev loj na, nyob tsis deb ntawm txoj kev los mus rau Xiav Khuam, nyob ntawm ntug kev xwb yom, tuaj ntawm kev loj tuaj pab mas li 200 mev los yog 200 tawm me ntsis xwb na. Ces kuv kuj pom tau tias daim teb no yog ib daim teb uas nws xab duaj yom, kam mus los los kuj yooj yim thiab. Ib li ntawd ob tuaj los lawv kuj muaj tsev thiab na yom, kuj muaj ib lub tsev lawm thiab. Es yog koj yuav tau no los nws kuj yog ib qho zoo thiab yom, kuj xab duaj thiab, kuj nyob tsis deb rau ntawm kev loj na, ze ze xwb. Ces kam mus los los nws kuj yog ib qho yooj yim, yuav zaub noj yuav noj yuav haus, kam muaj mob muaj nkeeg los nws kuj mus los tsis nyuaj na. Nyob ze ze kev loj xwb ces nws mus los yooj yim thiab. Es leej twg xoom cai no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj. Nyob li daim teb no no ces nws nyob rau ntawm Pham Moos na, Moos Npaum Lib Kham, kheem Npaum Lib Kham Xais. Es yog leej twg tseem xav tau thiab yuav xav hais tias kom muaj ib qho teb ya nrog luag tej hlais no ces nej nam tuaj yuav na. Tsam lwm hnub tsis muaj lawm ces nej ho xav tau los tsis muaj lawm, qhov ntawm no nyob ze ze kev ya xwb yom, leej twg xoom cai los noog tau.